Oke guys, kita main otok-otok lagi guys. Nih kita bakar sumbunya guys. Wah, udah hidup. Banyak otok-otok kita guys. Masukin ke yang mana ini, kuning guys. Oke, tunggu yang lain lagi. Kita hidupin. Wah, langsung hidup yang kuning guys. Hidupin yang mana ini, yang merah ya guys. Mati. Coba ini Bang Danis, bola Bang Danis. Ya. Mati lagi. Oke guys, hidup, nyala. Kita letakin guys. Wah, lagi Bang Danis, pada matiin semua otot-ototnya. Wah, tinggal yang kuning guys, bertahan guys. Oke guys, hidup guys. Wah, kencang sekali guys. Woi, kencang sekali guys. Woi, muter dia guys.